adab birta long pen kadu kavya phanta me adab ke mya kardom nang pajurik lo tang te pini adab birta juitha Karbi Owemia tum behabe parana thu kapaprang mate kachi hongdun MS Terang Enterprise Wholesale kulat pulong komajia long anam kijum pen han parbu long ponji chethan damne Owemi Karbi arisu atum behabe parana thu kapaprang dun lapen kitheke ilidum solangdo Karbi arala tum ta chorodun leknangchi lapen cherap chitu dun thunangchi pulong komaji sankura hithi kes e asai hematung inut Karbi Owemi arisu Jona Singh Terang hin pen MS Terang Enterprise Fresh Green Vegetable Wholesale akulat ingpupon alangli pen Karbi akhai tumta behabe parana thu claim donangji pupen bolong komaji keche ke be atum anglum positami lasona sai ki claim dun ke mi piklo pente ning pethe dun si choro donangji son si alangli tum MS Terang Enterprise pen han parbo ke wan laki Assam pen angtan Shillong Meghalaya alongri Arunachal alongri malong pen si ke wan lapen alang li tumalong anam jum hek pen han parbo son pen chenglok lang cartoon chip hai hoita long ponchi son si ka long ponji sonam phiruyathe bokbok birik hipi kurkubi bandakobi kajol motor thoithe honghom pen chenglok penang an han parbo son long ponchi an parta swalong lang cartoon chip hai hoita wholesale pen long ponchi pusi Vidya Singh Hansi abarim KSA in charge lang pher penta MS Terang Enterprise along counter manager lapentu MS Terang Enterprise hempu Jona Singh Terang abarim KSA havar ke hat dhin rimbanga hin pen nang pachini do lasi nang litum joy ke pen kelong ponji lapen kachini ji aphan la aber kipi mobile number 6000653136 lapen 9954182841 along humri ignon pusi pachini po Kat news channel benda belum pemaji anang rumri pot suropar lo ini han ador apu thak nili nang han bachuni dum ko nili tum keplo joni soselo nili tum da wholesale dukan khuli han bang abhara ben seban bo nili tum ase han ador jum hektan long iji karbing long arah tum dak niltum long na humri kulote lage kaduk we han da long lapo alu mate puru ethe harsun ge lo kaduk we ta long lapo ase ini non nilitum sulibom alu ador ke ilinsia ke se wholesale pibo lapen harsun ge ar bangke kuthoro toka se pibo harsun ge ar bang lapen bok bang hongke rokho ilin ke gajol birik lah ta asona hormu la so pakai kom selong pun ili tum long wang lo polote ta ilin lini bang ke ini tum ta jorje he la ke ong polote ini tum long ke komandor pen long pon iko han pena ka preka horm ason long pon trima han pena ka preka son ke lang do uti do lapen chip samokha ta dui lima bangke wolong komaji sankur market ahichi adung lo la KSA office adung malo adukan bang tala ingong pho KSA office adung malo ke wolong komaji lapen MS Terang Enterprise kadak na humri glote long po contact number ta dolo 600 653136 la so contact pa na humri lo pute long po niko Nike bang bongjong si PGR eviction se polote BJP aphan vote jobje mindar phangcho KYDA amaipu kedam tang kar biaran ni mate thang ni phai hiniar ni chongmei pi kedoa hot asuri lakhaon e armu talo sangti angsonga chekro longso thak pin armu kachetong song thorom party chibu pesi ne inut kar bi pu amen pen phelang pialong chingrum lo
lapusonar mu ke ong pi ka chitong along ke ong dung long le phelang ka chinghon karbiang long nepi longri karbia khai ne khai binong pura aning ka che thap luk abang phuatum pherang kiang no lam the ke joyang bongpen Karbi Youth Development Association thi hekpen KYDA amei phu mindar phangchu pen kamingje ponke nikep ang bongjong si PGR lapen VGR alongle tharle ponpe polote kewangji MLA election ahut BJP aphan vote ki pipe deji aphan si Karbi anglong arad aphan kachuning wi pado nili ki pura milam thila hello non ki dubom sem turam mong ha khai alang Karbi emina long ri long pat emina cerai kom nangji emina ja kong emina sisdul area ke emina tupa thek long ni pul hai alang matha dam pen jong si alang MLA ke liga prang jong si labang so piar werong si election det pute alang li phansi misus ia son si Karbi long atokono Karbi du ke alang li phansi thoi toy po jong si MLA ke lig jong ya aprang jong si labang so piar wer rat ke mang jong si election thek the rat phan jong si chiplang thek the plote non MLA nang kali ke bangke alang li thordu non de non se amika hai thordu non de non alang li alam lop an mangke setame jong se thordun pustame rada tum bangsi mu wot pi yogi yok je bangke rada tum ta nutin ari deng se dukok pot hapan bangke rada tum se kachingilo ame nili ke jok vektu pupe amuk jok vektu pupe pupe ame rada tum se bang kachichilo athema rada li tum jokre toksi kismana korte tum kismana angjer tum chuche junje ladak kedo tap kali ahem ri chitu kang chorpen iminaro along ri long padak chunangji imina hawar hapat jo kinang itum sixdul area itu mening hangli itum par chuslai long naji pa joini sra dak ke jokre toksi dak hangga sai kedu inang lo jong si MLA kili phang si election sadet pulote non ki bangi MLA kili bangke na Karbi long ara tum aning matharep nangko lahalo kenang sot non kachari bo mam bibi sarkar phan ke klar dak pen kapachin ga halo il tu mahin pen bangke St. James Eastern Believer Church Balizan Jubilee Committee Hinpen Chokhelatan Committee Chairman Vincent Ronghang Phan Kachuru Lakhain ko rapho nilip MAC constituency ka parlo koilamati pen ka helo kilometer kre phoso se inglong Balizana hawar lokon hansia rong along ke do St. James Believers Eastern Church Balizana monduli along non ke wangji thang achiklo ni phai ke pen crazy ninia pharman Golden Jubilee Mesen pen ke talon ponji along arkoi ni phai thong ke braisi Arnisia Pharman Church Compana longle ke thok longle ke pasura sai ake joy pen ning ke me pen ka chirap dunabang Chukhela Town Committee Chairman Vincent Ronghang aphan St. James Believers Eastern Church Balizan Monduli si ahin pen thang ni phai ke thom arni ningkang sampen ka churo pajerpon Kewangji thang ritlang mate February achiklo ni phai kep arni pen chengsi ni phai crazy pajut ponpo la sor ni lake arni keme arni ke thela pen ningka rong arni arna ma hirjumi akang hon an kachela kha ponji arni mate St. James Believers Eastern Church amonduli arta ningkan phokep arta ke chok arni lo mate Golden Jubilee asertalin karcho ponji arni lo non malom do de sang se pin pen ke do ke thak jiadim ke choki jun jiadim aklong ka selam pon ka do ka be chingrum pet pen monduli si halaso arnia hut lake halloween pen man peng ke do abang phiatum nang chitong dunji la si ke dang ke pasik bom apor hut non prabjin pen sai ke klem pon nangji ke dolang lake church hem compound long le ke panai long le ke pachiklam asai dolang la so asai ke pachun pon vek jia phan Jubilee Committee tum ahin pen chedon sar pen chuki hala Town Committee Chairman Vincent Ronghang along ke rap ke long jia phan ahem an pali damsi chuning ri pedo damlo Mondulia tuma hin pen kachuningri alam the ke long pen arni siang bong lamchak pidun det pen lamchak ateng pen arkoi chiklo ni phai thong ke braisi arni amat ada por phai troxy pen arni kangsam por phai troxy an arnisia pharman St. James Believers Eastern Church Balizan Church Companalo longle JCB pen sai ke claim ponthek Golden Jubilee Mesen pen pachun ponjia phan Jubilee Committee hin penta Chukihala Town Committee Chairman Vincent Ronghang phan nilitum St. James Believers Eastern Church Balizan Amonduli Pastor Khorsing Hanse Jubilee Committee Maipu Samsing Hanse Dun Maipu Probin Rongpi Kong Chunbang Samson Hanse Monduli Kong Chunbang Joningti Jubilee Committee Dhin Rimbang David Hanse Josnir Hanse la pen ongdung atum ahin pen kachuro pajirpon
nilitum aphan ke rap nang ki pidun thega pot nilitum kai ke ta nangli phan tengne ne lapen suri suri ka choro pipon si anso se kai ke ta arna mai hirjume pedover nang posi pherang ke thengno ka choro pajir pon rinti Ledak nilitum balizan BEC ahin pen nilitum asar town chairman Win Ronghang Saraphan Churu Parpiglo athema nilitum balizan BCI church ningkan prokep sertalin katalonji po program nilitum chisik chidanglo bonta nilitum jakong ke komdet penajok nilitum alang liphan chuhang la pe chuning lo la salang li arni sia jakong nilitum aphan arna aphan la pen nilitum aphan la pen rat aphan kelang pen alang li nilitum aphan arni si la phin ke patong niliram lo la si churu parpig lo alang li kai ache thelong ta anam heri kuduna tapi alang li poria long ta kai ke ta nam heri kuduna kusi nilihin pen nili balian believer church jubilee committee hin pen alang li phan churu padikrim lo kardo ta pini Ledak balian believer Islam church committee hai pen ni tum nili committee ward president hin pestame asap ethenats name nili akero kipi pase ingtung lo asi nili ake chorodam lalo nitum akisu ba nitum akiun ialong nitum pan akrab lasobak senili ethe kachuni ba kachoro ji phana lalo nitum kubiti hoi pen nitum akrab stame nitum kachuhang pen nitum pan akrab kipi abang phu nitum asar ba elitum asar town chairman jalang ni long nitum kerap chahang pen alang li nitum pan akrab kipi pot suri suri nilihin pen stame ba nitum committee hoi pen stame suri suri akero di pajero karo believer church ahin pen nilitum Ledak jubilee katalonja phan nilitum chise chidang ponlo monta nilitum church ahin pen nilitum kam ki un e doko ka joine si nilitum arnisia jakong nilitum kachinghon asar choki hola town chairman sir Vincent Ronghang alangli phan chuning ridamsi arnisia jakong nilitu phan church aklam nang paklam piapot nilitum committee hin pen alangli phan churu parpiglo lapen alangli porial lapen alangli hemhum lakado kawi akam jam long anta kai kita anam hirjimi piduduna Jubilee committee hoi pen chukhela town chairman akihai sir Vincent Ronghang aphan akiro pajirlo atheke nilitum Jubilee katalonji adim kapiklamji aphan akihai sir chukhela town chairman alangli ningkimi pen arnisi abaha aphan GCB na patong piapot alangli lapen alangli tum hem isi aphanta Jubilee committee hoi pen akiro pajir lo tang te pini ada babirda bangke kangtonik lo kadoka betame 2 me thak me kurwang tru